Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke pasar beli obat, obat penurun demam panas. Yang jawab salam dengan semangat, semoga utangnya cepat lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, maraja saddanna, Pak. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Sadaqallahul azim. Ibu, Ibu, alhamdulillahi rabbil. Ri lalenna iye wettue, degaga ada iya makessingngi puada, sangadinna ada asukkurukeng marajae lao ri sese arajangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka hari ini, detik ini, menit ini, kalau ada orang yang harus bersyukur kepada Allah, maka yang duduk bersanding hari ini, Saudara Ismail Arif dengan Abel Anggriani dan Saudara Muhammad Rizky dan Sarmianti yang harus lebih bersyukur kepada Allah. Kenapa? Telah dipertemukan jodohnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan heran kalau ada orang 20 tahun, 30 tahun bersama, berboncengan, sijokkangeng, tapi tania ero ipasialangi. Kenapa? Wedding jaji tania ero jodohna pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Boleh kita menentukan yang mana pilihan kita. Boleh kita menentukan niga melo matu yewa sipakaraga-raga, tapi issengngi namuajeppui makkeda jodoh itu tetap di tangan Allah. Alhamdulillah. Makanya Rizky sibawa Sarmianti, Ismail sibawa Abel, Abel ya? Atau Anggriani? Atau Ani? Iya. Alhamdulillah, sukkuruki. Iya. Engkata napasiruntukeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa saya lihat, Masya Allah. Subhanallah, luar biasa hari ini kegembiraan, terutama alena tomatoatta kedua mempelai. Iya, alena tomatoanna Ustaz Rizky. Iya, sahabat saya yang mengajar di Pondok Pesantren Al Ansar. Iya, luar biasa kebahagiaan yang Allah berikan. Maka jangan lupa untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu allobinengengnge parellu simata yattongeng-tongengi. Yaitu allobinengengnge betul-betul kita harus bersungguh-sungguh nasaba allobinengengnge. Jangan harap bahwa pernikahan itu yang hadir adalah yang indah-indah, yang hadir adalah yang baik-baik. Tapi makkeda pasenna tomatoatta, degaga laleng, degaga tikunganna, degaga tasi, degaga bombanna, degaga aju de nakkepasu, degaga tau mallobinengeng, degaga sussa nennia sukkara ri lalenna allobinengenna. Makanya yang harus kita hadirkan supaya rumah tangga kita betul-betul menjadi rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Yang pertama, pabberessenna allobinengengnge ri sesena tau engkae mallobinengeng, iyanaritu malmula dan paling utama adalah paddibolai pappojie ri allobinengetta. Suami menyayangi istri, istri menyayangi suami, dan begitu juga sebaliknya. Nauppanna-uppanna engka tau mallobinengeng, degaga pappoji ri sesena, tidak ada cinta dan kasih sayang di dalamnya, wallahi, namo nabolai maneng agagae, detto nulle manyamekkininnawe allobinengenna. Makanya Rizky, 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 tanga gere bene Rizky. Ismail, maje na tuli maboko je Ismail. Ismail, Ismail, tanga gene benemu. Melo kataneki, Ismail, melo kataneki Ismail. Mupoji moro benemu Ismail? Hah? Hah? Maje na madodo saddanna. Ismail. Oh, Ismail. Agana mupoji Ismail? Ibu, wallahi, namo macantik beneta, namo magaretta lakketta, tapi kapan tidak ada rasa cinta, maka yakin dan percaya tidak akan bahagia rumah tangga kita. Dari mana datangnya cinta? Dari Facebook turun ke WA. Dari mana datangnya kecewa? Ketika kita bertemu, ternyata berbeda. Ibu, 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 alhamdulillah. Maka jangan heran narekko engka tau mallobinengeng sipuppureng pakkaju sero. Kenapa? Bukan karena harta, tidak. Bukan karena kecantikan, tidak. Bukan karena kegantengan, tidak. Nasaba magai waramparangnge engka paggangkanna narekko de namakessing batewe jagaiwi. Kecantikan engka paggangkanna, kegantengan engka paggangkanna. Tapi ketika kita didasari rasa cinta dan kasih sayang, wallahi de'gaga paggangkanna, jamaah yang dimuliakan Allah. Apakah karena kita mencintai pasanganta karena cantik? Tidak. Apakah karena kita mencintai pasanganta karena dia ganteng? Tidak. Apakah karena kita mencintai karena dia kaya? Tidak. Matanre abbatirenna? De. Tapi karena kita cinta menginginkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nigi-nigi orane papole allobinengeng, betul-betul ingin mendapatkan ridha Allah, yakin dan percaya rumah tangga itu akan selalu ditolong, dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yang harus kita hadirkan yang kedua dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Aga ero yang kedua, iyanaritu usahakan hadirkan sifat qanaah di dalam rumah tanggata. Terutama idi makkunraie, terutama idi benewe. Abel sibawa Sarmianti, hadirkan qanaah. Aga riaseng qanaah? Marasa genne, marasa cukup, mensyukuri setiap apa yang Allah hadirkan di dalam rumah tangga kita. Kenapa saya katakan demikian? Nasaba nauppanna-uppanna engka tau de nulle genne'e pineddinna. Engka mengka makkunrai de nulle genne'e pineddinna, wallahi tidak akan bisa dia merasakan ketenangan di dalam rumah tangganya. Magai? Nasaba eko irite keadaangnge makkukkue, semakin hari semakin tinggi persaingan. Iya. Iyami weddingngi paggenne'i narekko idi marasa cukup dengan qanaah. Maka insya Allah, narekko idi terutama lapong makkunrai, idi terutama lapong bene, betul-betul hadirkan dalam rumah tangga dengan sifat qanaah, hadirkan rumah tangga dengan sifat syukur, maka insya Allah rumah tangga kita akan selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Narekko musukkurukiwi pappenyamekku, insya Allah de napaja natambaiyangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya alhamdulillah, sukkuruki idi oranewe, Pak. Oh, Pak. Pak, sukkuruki idi oranewe, narekko lolongengngi makkunrai. Yero makkunraiwe liwe sukkuru'na, yero makkunraiwe liwe kanaana, insya Allah manyamekki ninnawai allo binengetta. Tapi naupanna-upanna engka orane lolongeng makkunrai, agi-agi nita iya melo nelli, agi-agi nengkalinga iya melo napokangka, agi-agi nita iya melo nelli, nita tauwe melli kompor gas, melo siyelliang kompor gas. Pura yelliang kompor gas, melo siyelliang oto ras. Pura siyelliang oto ras, melo siyelliang amas. Agi-agi nita iya melo nelli, agi-agi nengkalinga iya napokangka. Namo eppa batutta idi uranewe, reppa to. Ibu, Ibu, engkalinga re, Bu. Anennengi kasi lakketta, Ibu. Ibu, manyamemmo narekko turi to magala mua. Manyamemmo narekko turi to madising mua. Makkedero anuero, "Ustaz, ekko lima batunna Ustaz, engka mopa ciddi." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirkan sifat qanaah. Sifat qanaah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, untuk keempat mempelai, makkedai pasenna tomatoatta denre, degaga laleng, degaga tikungenna, degaga tasi, degaga bombanna, degaga aju, de nakkepasu, degaga to mallobinengeng, degaga sukkara, degaga tau, degaga atassalengenna, nennia atakkalupanna. Artinya apa? Istrimu dan suamimu bukanlah manusia yang sempurna. Suamimu bukanlah manusia yang sempurna. Istrimu bukanlah manusia yang sempurna. Dia hanya manusia pada akhir zaman ini. Dia memiliki kekurangan. Maka bantulah kekurangan itu. Maka setiap kekurangan, setiap kelebihan, tasseddi rupa tau, engka maneng kelebihan riwerengngi, engka maneng kekurangan nappunnai, maka kekurangan yang ada pada suami, kelebihan yang ada pada istri, dia melengkapi dari kekurangan suaminya. Begitu juga sebaliknya. Makana baja sangadie Reski sibawa Ismail, Ismail moro, no? Iya. Baja sangadie Reski sibawa Ismail. Narekko baineta, narekko bunga-bunga siruntukki, biasa tu menjaga image. Turi mecawa cabberu-beru, manennai, ya pokoknya halus deh. Iya, Kak. Di mana ki, Kak? Di sini, Kak, dijemput. Tapi biasa matu ko purani, maderrini massu aslinna. Biasa massuni saddanna pada saddanna Mak Lampir. Nah, contoh, contoh, contoh. Iya. Yeko makkoro beneta, maka kita suami harus mengerti. Yeko manennai beneta ammekkoki Ismail. Yeko manennai beneta ammekkoki Reski, nasaba ko wita ye beneta hi manenna. Ibu, Ibu, matanratu makkunrai manennae. Meloki missengngi, manipi-nipi timunna. Magi na manenna makkunrai manipi timunna, maringengngi nakka. Makana idi oranewe, yeko ciaki mite beneta manenna, pamumpekiwi timunna sibawa gincung. Yeko pura mupamumpeki timunna sibawa gincung na manenna mopa, penne ulaweng alalena, paja manenna. Makanya baja sangadi Rizky sibawa Ismail, narekko nigammana missengngi, masemmeng-semmengngi benemu, masemmeng-semmengngi, arega malasa-lasa benemu, aja mubawa lao puskesmas e, metta napa madising. Aja mubawa lokko rumah sakit, metta napa madising. Bawa lokko pabbalu ulawengnge, insya Allah masija madising. Ibu, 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 mecau ki nasaba idi makko to? Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, yang terakhir, pabberesenna to mallobinengengnge, aja lalo mumadoraka okko tomatoatta. Aja lalo mumadoraka okko indo ambo'ta. Iya. Luar biasa. Iyetu idi makkunraiye, iyeko purani mabbene, parelluni matturu okko lakketta. Iya. Na uppanna-uppanna engka makkunrai, makanja'ni sempajanna, makanja toni puasana, makessinni batena mappasu sekke, makessing toni batena matturu ri agamana, ri lakkenna, maka insya Allah arua pintunna suruga ibukkarengngi, alena mani, alena mani magasenna, alena mani tega napile. Makanya iya tosi idi uranewe, messi makessingi bateta, jampangiwi beneta, nennia pakanjakiwi bateta mappideceng lao ri tomatoatta. Rizky, tegi ja Rizky ro? Maji napede mapetta sedding. Tanga gare indo'mu nak, karo indo'mu luar biasa. Semangatna. Saya dengar makkeda alena Rizky, de'ni gaga ambo'na. Tapi saya yakin orang tuanya hadir menyaksikan kebahagiaan ini. Luar biasa ibu, tanpa suami, mendidik anak, memberikan semangat. De' napaja napakkuru sumange anakna, gangkana sampai dia besar, gangkana napallobinengeng. Luar biasa Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Kenapa saya katakan demikian, Pak? Mega ladde'ni usaksikan makkukkue, Pak e. Maega tomatoa kasi'na, temmasiri minrengiwi anakna, minrengi ri bali bolana, napakkua melo'na mite anakna madeceng, napassikola anakna, gangkana anakna sarjana, purasi napassikola, napabbenesi anakna, gangkana madecengi anak'e, takkalupa ri indo ambo'na jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya aja lalo mumadoraka. Karena karo indo'mu luar biasa. Karo kalemu luar biasa batena. Iya. Makanya idi suami istri ni kesenna je. Ismail, tegi pana? Ke Ismail, luar biasa. Terima kasih banyak iko ambo indo'ta. Indo, terima kasih banyak Ibu. Terima kasih banyak Indo. Sabbaraki moloika. Terima kasih banyak. Berapa tahun upanrasa-rasaki. Makkukkue Indoe, saya memohon kepadamu ridhomu. Wellauwi ridhomu Indo. De'to nagaga wellau lengnge. Wellau bawa ridhomu. Kenapa? Karena ridha orang tua tergantung ridha Allah, tergantung kepada ridha orang tua. Ismail, tangngai gare bapakmu Ismail. Ismail, karo bapakmu ro luar biasa, makaropa'ni limanna. Iya. Makkapuru'ni tappana, luar biasa. Batena perjuangkangngi, aja lalo nengka mumadoraka lao ri to dua pajajatta. Kenapa? Nigi-nigi tau madoraka ri tomatoanna, madoraka ri indo ambo'na, de' nulle mita, de' nulle mite mella. Aga yaseng de' nulle mite mella? Narekko engka melo najama de' namelo sicoco. Narekko engka nakkatai de' namelo situju. Narekko engka melo nabukka usaha de' namelo madeceng. Kenapa? Bisa saja jauh dari ridha Allah. Kenapa jauh dari ridha Allah? Madorakaki lao ri to duae pajajiatta. Maka baui limanna. Bisa saya kasih, mana ibunya? Bisa ki kasih dulu ibunya? Sebentar saja. Oh, lengnge, cenampa. Ya, aku ki tudang. Ya. Oh iya. Ya, mana? Cinampa mia, ya. Ya, tudani. Ya, kalian aja. Ya. Ya. Satu kebahagiaan orang tua ketika menyaksikan anaknya duduk bersanding. Makanya seorang anak, jangan sekali-kali kamu melupakan orang tuamu. Baui limanna ambo'mu, Nak. Baui limanna ambo'mu. Bawi limanna. Iya. Aja siseng-siseng mualluppewi tomatoammu, Nak. Aja siseng-siseng mualluppewi, luar biasa pengorbananna. Wei susu sitetti'na indo'mu de' mulle mpale'i. Makanya aja lalo nengka. Ello terima kasih banyakki. Indo, Ambo, terima kasih Indo, Ambo, asabbaraketta pagguruka, bimbingka. Indo makkukkue Indo e, Ambo makkukkue, saya mohon keridoanmu untuk mengarungi bahtera rumah tanggaku ini, Indo. Mudah-mudahan Allah dengan ridhamu, maka saya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisapiki si, ya. Ya. Kenapa saya katakan demikian? Iya. Kenapa saya katakan demikian, Ismail sibawa Rizky? Kenapa? Kalau istri ada namanya mantan istri. Kalau sahabat ada namanya mantan sahabat. Tapi nauppanna-uppanna de'ni gaga indo'mu, de'na gaga. De'na gaga indo. Uppanna-uppanna de'ni gaga ambo'e, de'ni gaga ambo. Narimakkuannanaro, narekko engka mopi tomatoammu, itulah matahari di dalam kehidupanmu di muka bumi ini. Itulah mataharimu, iyanaro tajammu iya engkae ri lebo'na tanae. Tapi nauppanna-uppanna, salah satu dari keduanya tidak akan bisa tergantikan matahari itu. Tidak akan bisa tergantikan cahaya itu. Maka rawatlah cahayamu. Rawatlah mataharimu. Jangan pernah kau biarkan padam. Senantiasa meminta ridhanya. Senantiasa peluk. Senantiasa cium tangannya. Baui pale limanna. Baui pale kajena. Nasaba magai, namo pekko batemu iko lapong ana, mappideceng ri indo'mu, de'pa mulle mpalai pappidecenna indo'mu nennia ambo'mu lao ri idi. Namo mujujung, murenge, musoppo, wekka pitu makkoling, menre tana mapaccingnge, de'pa mulle mpalai pappidecemmu lao ri indo ambo'mu. Makanya aja mupaja. Yeko de mulle siarewi essesso, talipongi tacciceng-ciceng. Kenapa saya katakan demikian? Karena betapa banyak orang lebih sering menelpon sahabatnya, lebih sering menelpon temannya, de nengka natelpongi tomatoanna wala sikali cemmoa, jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya Rizky, Ismail, rawatlah, jagalah tajammu iya engkae simata tarompo ri lebo'na tanae. Karena tidak ada lagi yang bisa menggantikan ketika keduanya sudah tidak ada lagi di muka bumi ini. Bapak Ibu, para hadirin, siapapun kita yang hadir di sini, kita semuanya memiliki orang tua. Siapapun yang hadir di sini, kita memiliki ibu, kita memiliki bapak. Kita keras sama ibu. Makassaraki okko tomatoatta. Yewa tomatoatta, tapi yakin dan percaya orang tua kita tidak mampu melawan kita. Kenapa? Karena mereka sayang. Mereka sayang dan cinta kepada kita. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudani. Ya. Renrengin mamun, ya. Inilah yang menjadi nasihat pernikahan pada hari ini. Terima kasih banyak atas kesempatan yang diberikan. Pertama adalah hadirkan rasa cinta. Kedua adalah hadirkan qanaah. Ketiga, suami istri usahakan saling memahami, karena tidak ada manusia yang sempurna, tapi setiap kelebihan menjadi penyempurna dalam setiap kesempurnaan yang dimiliki setiap pasangan. Yang terakhir, perbaiki hubungan kepada kedua orang tua. pakanjaki batemu mappideceng lao ri tau duae pajajatta. Olehnya itu, para hadirin, marilah kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, keempat mempelai senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan, mari kita memohon dengan segala rahasia-rahasia yang ada di dalam Suratul Fatihah. Kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan, insya Allah, keempat mempelai engka ipasinrekang dalle'na. Kemudian, mudah-mudahan dengan keberkahan Suratul Fatihah, setiap kesukaran, setiap ombak, setiap masalah yang dia hadapi di dalam bahtera rumah tangganya, engka petunjuk, engka pattulung pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ala hasin niyah wa niyatil khalisah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jalan-jalan ke kota Mekah. Jangan lupa singgah beli cilla. Alhamdulillah, terima kasih banyak sudah mendengarkan Ustaz Hamka Passongko Cella. Waffaqanallahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda. Waj'alna minal ladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamai, selamat ki, ah.